Sungtini belakha khamlaijak sini khoroksa sakra leader nimano sinti prasani kaisa athokiri sini sar Devrata koloi bo khoroksa ex CM bongjak tai aboni ablo khoroksa ex MLA sini sinti prasa bosungni bisingo belakha khamka ang tini fungo khor mangkha mi horo ano khama borpun khaimani kiaba mi horni bagya khobor nai malia epano tini fungo khor mama loglogi sini bobagra bologlo jono phun khayka sinti pramo thano fatpat thangai airport ba jese mansa bin para jora thangai bini je paithakni samungo logirna bagai taisin bobagra amo bo kobo khaje bo bin family ni khoroksa ke problem tong bai bo phaimalia bo kogrkha bo konjun service hai kaba kokjun bisingo bo sini sade botoko ni family thangai bo nainai te konjun samanjanai belai kha khamu tamni maka jeng bo jefru jibini simi bono sa khamian refer khai rohro jeng afro logi tongo bon jefru refer khaipro sa khamia jekje khnamani lungs rok kise effect ngai kidney rok effect ka amar bo agi stroke ngai pelasi saingjak abon bagai tin bin lang soka jeng belai kha khamu tai bin family no ni logi jeng je masa tongnai chinti masa tongnai chin boba grab tongnai amai